Entiendo en directo. Maitei ryry enterovévape ha ame'ẽ peẽme la bienvenida ñane reunión, ñane reunión pente semanagua, hérava mba'éichapa jaiko ha japredikava'erã. Ko ára ñanera'arõta peteĩ reunión iporãitereíva, verdad? Como cada semana. Ha ñamoñepyrũ porã hag̃ua ko aty, aporoinvita pepy'ami hag̃ua ha japurahéi joa pe peteĩ purahéi, pe ha'e pe cántico número 135. Héra, Jehová ojerure ndéve nearandu hag̃ua, ha upe rire ñañembo'éta. Oramos. Ore Ru Jehová, ore apohare yvágape reiméva, roñakytỹ ne renondépe, ko pyhare roagradece ndéve Jehová heta mba'ére reme'ẽva oréve ko, ko este día. Roime agradecido, reme'ẽ oréve ore rekove ha avei ikatu roipuru ko ko regalo tan valioso siempre rojapo hag̃ua ne rembipota. Roagradeceterei ko oportunidad roguerekóva ko momento-pe ikatu roñembyaty ore hermano-kuérandi romomba'eguasu hag̃ua nde réra Jehová ha siempre roaprende heta mba'e ndehegui. Upévare rojerure ndéve Jehová nde Espíritu Santo ikatu hag̃uáicha roñekonsentra ko'ã mokõi hora roguerekóva, rojesareko porã cada parte nde repreparáva oréve guarã. Orepytyvõmína Jehová, rograva hag̃ua ore akãme ha ore korasõme, opa mba'e rohendúva ko aty rupive. Ha upéi si katu romoĩ en práctica ore rekovépe ko'ã mba'e roaprendéva. Siempre oremandu'a ore hermanokuéragui ohasáva heta mba'e ijetu'uetereíva. Alguno ore hermano, ore congregación. Upévare Jehová epytyvõmína chupekuéra, eme'ẽmína hikuái nde Espíritu Santo, ha péicha ikatúta osẽita hikuái fiel ndéve g̃uarã. Entéro mba'e siémpre rojerure ha roagradese ndéve, nde Ra'y Jesús sakrifísio rupive ha ro'e ndéve taupéicha. Muy bien, entonces, además haguéicha, ñanera'arõ peteĩ reunión iporãitereíva. Mba'érehepa ñañe'ẽta ko aty aja? Bueno, principalmente ñañe'ẽta ko asúntore, no? Jarrespetákena Jehovápe. Jahecháta heta forma ikatúva jajapo upéva. Por ejemplo, pe primer témape, siémprekena jarrespeta Jehovápe, no? Jahecháta upéva peteĩ ejemplo rupive. Avei la sección ñambo'e porãve hag̃ua peteĩ discurso rupive, también ñañe'ẽta ko, ko témare. Ha pe última parte de la reunión, jaiko cristiano teéicha, peteĩ tema ha video rupive, bueno, jahecháta ambue mba'e ikatúva jajapo jarrespeta hag̃ua Jehovápe. Ha claramente avei ikatu jadisfruta pe estudio bíblico congregación pegua, ko semana otoka ñandéve la lección número 5, ¿verdad? Muy bien, ñepyrũ hag̃ua entonces, ñahendumína pe siguiente discurso, Siémprekena jarrespeta Jehovápe, ñahendumi ñane hermano Gabriel Pisatelli. Ne mitãrõ guare nde tuakuéra nembo'éne ra'e neñe'ẽrendu hag̃ua chupekuéra, péro sapy'ánte oiméne ndaha'éi la ifasilpáva ndéve. Jehová siervokuéra g̃uarã ikatu avei sapy'ánte ijetu'u ñaneñe'ẽrendu ha jarrespeta chupe. Pe primer paréha oikoha tiémpo guive hardín de Edénpe, ko'ag̃aite peve, Satanás oipota la hénte opu'ã Jehová autoridáre, térã ndorrespetái chupe. Mba'éichapa ikatu jajehekýi umi pelígro ikatúvagui oĩ? Segunda de Samuel, capítulo 6-pe, jatopáva Uzá istória. Upepete ñambohováita ko'ã porandu. Pe léi he'i porã va'ekue umi ndorekóiva derécho ndopokói va'erãha pe árka páktogui. Umi nopenáiva pe léire ojejuka va'erã kuri. Upéicha rupi ojeguerovátarõ guare ko káha sagráda ndaikatúi kuri ojejapo péicha reínte. Ko'ág̃a jahechamína peteĩ-teĩ ko'ã mba'e. Jaalemi oñondivepa hermanokuéra Segunda de Samuel capítulo 6. Versículo 3 he'i, Upe rire ha'ekuéra ohupi Ñandejára te árka peteĩ karréta pyahúpe ogueraha hag̃ua Abinadab rógagui, opytáva peteĩ sérrope. Ha Abinadab ra'ykuéra hérava Uzá ha Ahió ogia ohóvo pe karréta. Ha versículo 6 he'i, Upéi og̃uahẽ hikuái pe lugár hérava héravape Nacón, upe oñemopotĩháme semílla. Upépe umi tóro haimete oity pe árka, upémarõ Uzá ipojái Ñandejára árkare ha ojagarra. Ñapensamíntena, Uzá, Uzá nopenái Ñandejára léi he'íva. Ha'e ojavy. Mba'épa ojapo va'ekue Jehová? Bueno, jalemi hermanokuéra versículo 7. Jehová ipochyiterei Uzá rehe ndorrespetái haguére Ñandejára léi ha upepete ohundi chupe. Ha'e omano upépe Ñandejára árka ykére. Castellánope he'i la Biblia, Jehová lo ejecutó allí mismo por falta de respeto. Uzá ipojái ha ojagarrárõ guare pe árka ohechauka avei Jehová léi nokambiaiha, jepe ñane intensión porã. Péro ikatu ñapensa anga ko kuimba'e ha'e ojapose va'ekue la iporãva Jehová renondépe. Péro Jehová okastiga Uzápe ndorrespetái haguére chupe. Mba'érepa ja'e upéva? Bueno, Jehová ohecháne hague Uzá korasõme álgo naiporãiva, péro noñemombe'u'ínte derechoite ko rrelátope. Ahí está el punto. Jehová vio algo negativo, algo malo en el corazón de este hombre. Jahechamína mba'e mba'épa ikatu ñaaprende ko ehémplogui. Ára ha ára jarrespetaha Jehovápe ha ndojaposeiha mba'eve ivaíva. Ñande ñambovy'ase Jehovápe ha jarrespeta umi gía ha konsého oúva chugui pórke jahayhuve chupe opa mba'égui. Upévare jajapo ikatúva entéro jarrespeta hag̃ua chupe. Jarrespetávo umi persóna Jehová oiporúvape ñandedirihi hag̃ua, jahechauka hína jarrespetaha chupe. Ha jarrechasáramo umi konsého ha'ekuéra ome'ẽva ñandéve, añetehápe ndajahejái hína Jehová ñanepytyvõ. Ambue mba'e, Jehová oĩ omoñepyrũvo va'ekue la família ha onkarga káda únope mba'épa ojapo va'erã. Enterovéva ojapóramo la Jehová oha'arõva chugui, pe família kompletoite ikatu osẽ porã ha oñevenefisia. Ha punto paha. Ko'ág̃a rupi Jehová ome'ẽ autorida umi governantekuérape, ha upévare jarrespeta va'erã chupekuéra avei. A más día la hénte sa'itereive opororrespeta. Péro Jehová puévlo idiferénte, upévare ñañeha'ãmbaite jahechauka jarrespetaha Jehovápe, iléi ha enterovévape. Upéva ombovy'a Jehovápe ha upéicha jahechauka jahayhuha chupe. Péro, mba'érepa Gad ha Natán ohai va'ekue ko istória Uzápe? Ikatu haguáicha ohai va'ekue Pablo Timotéope. Ikatu haguáicha Ñandejára siérvo ikatupyry ojapo hag̃ua entéro mba'e. ha oĩ preparado ojapo hag̃ua opaichagua mba'e porã. Muchísimas gracias, Gabriel. Y por ahí te de parte, aguyjevete nde remyesakã kuri, remyesakã kuri ko, ko témare, aguyje Gabriel. Bueno, ko'ág̃a jahasáta pe siguiente parte, Oro ku'i oĩva la Biblia-pe. Bueno, jahejáta ñane hermano Miguel Acosta, ha'e orekóta ko, ko parte. Gracias. Jepiveroguáicha ko parte kóva ko tocaba hína ko'ág̃a ñamoñepyrũ hag̃ua katuete jaikotevẽ peteĩ este ohesa'ỹijóva ñandéve pe texto ajépa. Ha ko'ápe jahecháta ajépa pe texto oĩva hína este En la segunda carta de Samuel, capítulo 6, los versículos 8 y 9. Mávapa ikatu Sí, hermana este, Pisatelli. David katu ipochyiterei pórke Jehová upépe upepete ohusga kuri Uzápe, ha upe lugár oñehenói Pérez-Uzá ko'ag̃aite peve. Upe díape David okyhyjeiterei opytávo Jehovágui ha he'i, Mba'éicha piko agueraháta Jehová árka che aikohápe? Aguyje hermana nde lectura porãite. Ha la este porandu he'i, Mba'érepa mba'épa ñaaprende David orreaksiona lájagui Jehová ipochýrõ guare? Cómo David reaccionó cuando Jehová se enojó? Hermano Garay. Sí, ha ohechauka ñandéve mba'éichapa ko'ág̃a jepe sapy'ánte ikatu jareko peteĩ amistad iporãva Jehovándi, ikatu lomímonte ja'a ko mba'épe ke jaju jarreaksiona vai oñepresenta jave peteĩ situasión ijetu'úva. Entonces ko'ápe David lomímonte ikatu kuri ohechauka ke ojerovia mbareteha Jehováre, jepe ko vuéltape nahániri kuri, ha'e noñemoĩri kuri Jehová pópe ha upépe ha'e ou ojavy'imi avei. Exactamente, upeichaite. Hermana Magdalena. Avei ohechauka ñandéve que David ha'e responsable umi mba'e oiko va'ekue porque ha'éngo rey. Ha avei oñeme'ẽ en cuenta que aunque ha'e oguereko peteĩ amistad iporãve Jehovágui, ha'e avei este oguereko responsabilidad, no? Ha okyhyjeterei umi ojehu va'ekue, okyhyje Jehovágui. Así que ohechauka ñandéve que si ñande ñaneñe'ẽrendu va'erã Jehovápe ha ndajapói va'ekue katu ñande jafalla en alguna cosa avei pe ñe'ẽrendu rupive. Así que jahecha va'erã mba'éichapa ñareacciona ojehúramo alguna situación. Exactamente. Peichaite avei. Porãite pende comentario, eh? Ko'ã jahecháta pe otra parte ajépa. Mba'eichagua roku'ípa retopa nde lectura pendepytyvõta reikuaave hag̃ua Jehovápe. Ideprovéchotava ndéve predikasiónpe térã ambue mba'épe. Hermana Débora. Ha 6:14 guive ohechauka mba'éichapa David oguereko pe actitud iñumíldeva ha mba'éichapa idiferentete hembireko Mical, no? Peteĩ ohechauka ovy'a omomba'eguasu hag̃ua Jehovápe, ojeroky, dice, no? Opurahéi la héntendi, péro Mical ndogustaiete upéva. Ha ipahápe versículo 22 ohechauka ke ha'e ojapo upéva porque iñumílde, oñeumilla ha ojapo, ha'e he'i ke ojapotaha hetave mba'e ohechauka hag̃ua ndaha'eiha mba'eve. Jehovápe g̃uarã upéva ovaleterei, así que ñande ñañeha'ãva'erã lo mismo, no? Siempre taha'e ha'éva la jajapóva jahechauka tekomirĩ. Exactamente, ikatu hag̃uáicha ñambovy'a Jehovápe ajépa. Hermana Cristina. Siguiendo con el relato de Débora, aunque dice, ella, Mical le dice que está opío, ¿no? En realidad, lo que dice la información que nos da la organización es que lo que tenía Saúl puesto era un efod, o sea, un delantal que usaban algunas personas que no eran sacerdotes en el templo para servir en el templo. Entonces, como comentó Débora, lo que David quiso hacer es quitarse la gloria de él, porque no estaba con ropaje real, estaba con ropaje de servidumbre. Claro. Quitarse su gloria de rey para que Jehová sea el que sea alabado. Por eso le dice que se humillaría más todavía. Exactamente. ¿Eh? Muy buen punto también, hermana. ¿Algún uroku'i más, hermano Francisco? 5:10-pe jahecha avei mba'éichapa ko'ág̃a David oho ipoderosove he'i, péro ndaha'éi pórke ha'e ivaleterei, síno pórke Jehová oipytyvõ chupe. Mba'épa chéve chembo'e péva? Ko tiémpope ñande avei ikatu ñanekangy a vése, péro ñandepoderososéramo jastudia meméramo la Biblia ha Jehová ñanepytyvõta katuete oho porã hag̃ua ñandéve. Ha péva ha'ete ko ome'ẽta ñandéve pe fuérsa ha pe podér ñaikotevẽva jagueropu'aka hag̃ua ko'ã situasión ijetu'uetéva ko tiémpo. Ha péicha avei ko rreunionhápe, ajépa jaju ñanembarete avei. Mba'ére? Porque ñañopytyvõmba enterovévape. Ñahendu comentario, jahecha ñane hermanokuérape personalmente, ñañomongeta, mba'eha ñaporandu ojupe, mba'etekói, mba'éiko oho nde, reime porãiko. Jeju kangy jepe hína a veces ajépa, upéva tĩ ánimo ñandéve g̃uarã porque oĩ peteĩ ñande peteĩmimi ajépa. Ojereko peteĩ ñane hermano ñanderayhúva hína upéva la iñimportante ñaime la reunionhápe ajépa. Avei ñambovy'a ñande Ru Jehovápe. Así son las reuniones ajépa hermanokuéra. A pesar de que jareko ajépa pe imperfección cada uno jaikuaa ajépa. Pero ñande ñembo'e de lado a umía ha jajagarra ajépa pe cualidad orekóva Jehová. Ha iñhumilde. Upévare ha'e mba'eichaitépa ñanderayhu, ogueruka ñandéve pe iñe'ẽ hína, ome'ẽ ñandéve hína ja. Ikatu hag̃uáicha ko ñamombarete. Sí, hermana Ortiz. Punto, ¿no? Este, Usa kásope jahecha mba'éicha Jehová derechoite ocastiga chupe, ¿no? Duramente ikatu ja'e chupe. Pero ikatu ñande como ser humano ikatu ñapensa mba'éicha Jehová operdona hetaiterei vése Davídpe, ¿no? Si opeka vaieterei Jehová kóntrape, ¿no? Grave pecado, ¿no? Entonces, ko mba'e ñanemopensa, ¿no? Mba'éicha Jehová ohecha diferente las cosas, ¿no? Jehová ñande jahechaháicha, ¿no? Porque ñande jahecha peteĩ pecado o peteĩ asunto por fuera, ¿no? Pero Jehová ohecha mba'épa oĩ la persona korasõme, mba'épa omomýi chupe ojapo hag̃ua las cosas. Ha ñande ndaikatúi jahecha upéva. Upéicharõ siempre jajeroviava'erã Jehováre, ¿no? Que la ijuicio siempre oĩ porã. Upeichaite. Ha upévare a veces ja'e che namereséi. Ñande mba'éicha mba'éicha ñande jajekorregíta ñande jupe voi ko ñande ndajarekói ajépa upe capacidad. Entonces cuentave jaheja Jehová pópe. A ver, hermana comenta haguéicha ajépa ha'e oikuaa la ñande py'apy ñane korasõ ha pensamiento ajépa. Ha la ha'e la operdonáva japerdonáma. A pesar de que heta errores ocometé va'ekue los anteriores, ajépa, tanto ha'ekuéra orekóva autoridad ajépa, reyes eh, que fueron elegidos eh, avei omyakã hag̃ua ajépa peteĩ mensajero ¿Vale? Pero Jehová oikuaa chupe, upéva ome'ẽ chupe pe, pe capacidad ikatu hag̃ua chupekuéra ogueraha tenonde gotyo ajépa pe mensaje ha'e ome'ẽva hína enterovévape. Así es. ¿Algún comentario más? Nos queda 2 minutos. Hermana Jerónima. Kuri ipochy Uzáre kuri pe oñekomenta haguéicha allí pe hermano. Mba'érepa? Porque ndorrespetái Ñandejára léi ha jepa upévare ipochyeterei hese Jehová ha ojuka voi chupe. Péro David ipochýrõ jepe Jehová kuri upepete ikatu ohuga chupe, péro ndojapói upéicha, pórke ohechakuaa kuri David py'apy segúramente mba'épa oguereko. Upévare operdona kuri Davídpe, ajépa. Ha ko ñane tiémpope avei ñande, ñande jarrespetárõ iléi ikatu ipochy ñanderehe Jehová usa ore ipochy haguéicha. Exactamente. Upeichaite. Jehová oikuaa ñande py'apy, upévare ha'e siémpre eh, omaña ñanderehe oha'arõ ñande ñañemboja hendápe, porque ñande la ñaikotevẽva. Ha'e siémpre oĩ dispuesto ajépa. Upévare, upévare la ejemplo katuete ome'ẽ ñandéve ajépa. Mba'éichapa ha'e operdonáta? Mba'e piko si David ko omerece kuri ndaha'éi una vez ndojejuka sino hetave veces porque Heta veces ojavy ajépa, siendo elegido. Pero Jehová oipota pe ñañemboja hese con arrepentimiento ajépa. Jarreconoce la ñande jejavy akue la ñande error ha jajerure chupe la iperdón ha katuete ha ome'ẽta ñandéve. Aguyjemeve peẽme pene comentario porãite, hermano-kuéra. Aguyjevete Miguel, iporãiterei nde parte. Gracias mante, avei entero mi comentario pejapóva, hermano-kuéra. Bueno, ko'ág̃a opa hag̃ua pe primera sección, Tesoro oĩva Ñandejára Ñe'ẽme, ñahendúta pe lectura bíblica, ocasión-pe, Segunda de Samuel, capítulo 4, versículo 1 guive 12 peve. Ñane hermano Javier Garay oleéta ko pasaje. Saúl ra'y Is-Bóset oikuaárõ guare Abner omano hague Hebrónpe, okyhyjeterei opytávo. Ha entéro umi israelita okyhyje avei. Is-Bóset oreko va'ekue umi grúpo de soldádo osẽva jepi osakea iñenemigokuérape. Ha umíva oĩ va'ekue Baaná ha Recab kárgope. Ko'ãva ningo Rimón pe beerotita ra'y, oĩva Benjamín trívupe. Siuda de Beerot ningo opertenese va'ekue Benjamín trívupe. Umi kuimba'e upepegua okañy va'ekue ha oho Guitaímpe, ha'ekuéra ningo extranhéro upépe. Saúl ra'y Jonatán oreko va'ekue peteĩ ita'ýra hérava Mefibóset, oñelastima vai va'ekue ipýpe. Ha'e orekórõ guare cinco áño og̃uahẽ Jezreélgui pe notísia Saúl ha Jonatán omano hague. Upérõ pe kuña oñangarekóva hese oñemondýi, ohupi ha osẽ odipara. Upéi pe mitã ho'a chugui ha ojegolpea vai. Upéicha rupi Mefibóset ndaikatuvéi oguata porã. Peteĩ díape pe hakuve jave, Rimón ra'ykuéra, Recab ha Baaná oho Is-Bóset rógape. Upérõ guare Is-Bóset oñeno hína. Ha'ekuéra oike pe ógape okonsegi hag̃uáicha gua'u trígo. Ha oho oĩháme Is-Bóset ha oikutu chupe hikuái hyépe. Upéi Recab ha Baaná okañy upégui. Ha'ekuéra oikérõ guare pe ógape Is-Bóset oñeno hína kuri ikotýpe. Upépe ha'ekuéra ojuka chupe. Oñakã'o, ojagarra iñakãngue ha pe pyhare pukukue oho heseve pe tape ohóvare Arabápe. Umi kuimba'e oho Hebrónpe, David rendápe, ha ogueraha chupe Is-Bóset akãngue ha he'i chupe, Ore ruvicha. Ha he'i chupe, Ore ruvicha, ko'ápe rogueru ndéve Is-Bóset akãngue, ha'e ningo Saúl ra'y, upe ne enemígo hetaite nepersegi va'ekue ndejuka hag̃ua. Ore ruvicha, koste día Jehová nepytyvõ reñevenga hag̃ua Saúl ha ifamiliakuéra rehe. Péro David he'i Recab ha iñermáno Baanápe, Jehová ningo chesalva heta situasión ivaívagui. Ha'e hína Ñandejára oikovéva ha hese ahura siertoha ko ha'étava. Ou va'ekue peteĩ kuimba'e ha omombe'u chéve ojuka hague Saúlpe. Ha'e oimo'ã iporãha la he'íva chéve, péro che ajagarra ajuka chupe, siuda de Ziclágpe. Upéva la iprémio pe ojapo va'ekuére. Upéicharõ ko'ytevéntema che pokastiga va'erã. Mba'éicha piko aheja reíta la pejapóva? Peẽ ningo pemaña ha pejuka peteĩ ihústova hogaitépe voi, ha'e oke aja. Che añevengáta pejuka haguére chupe. Peẽ pemano va'erã. Upémarõ David he'i isoldadokuérape ojuka hag̃ua umi kuimba'épe. Umi soldádo otrosa Umi soldádo otrosa chupekuéra chuguikuéra ipo ha ipy, ha omosaingo hetekue Hebrón piléta ypýpe. Upéi ojagarra Is-Bósetpe akãngue ha oñotỹ Hebrónpe, Abner sepultúra oĩháme. Gracias. Aguyjevete Javi de lectura, roagradece ndéve porque nde relee porã, relee con sentimiento. Avei roagradece nde esfuerzo rejapóva, recumpli ne asignación. Gracias, mante. Y también hemos disfrutado, ¿no? Una linda lectura. De parte, oreko asignada la lección número 10, ¿no? Ekambia mimi reñe'ẽ lája. Bueno, ajépa que es importante, jajapóramo upéva, ¿no? ¿Por qué? Porque dice allí, ¿no? Que péicha umi ñanerendúva ontende porã, ¿no? Umi mba'e nde káso rembo'eséva, ¿no? Ha remokyre'ỹ hag̃ua a lo que te estamos escuchando, ¿verdad? Ha oí algunos puntos interesantes, ¿no? Por ejemplo, las llamaditas, ¿no? Dice, ndovaléi avei reexagereiterei elee térã eñe'ẽ lája, ¿no? Ani, ani hag̃ua, dice umi nerendúva, oñekonsentraiterei upévare, ¿no? Así que ani jahasa la raya, ¿no? Pero nde nderejapói péicha, ¿no? Sino que rekumpli porã ko punto. Rejapo peichaite. Así que roagradeceterei, Javi, de parte. Bueno, ko'ág̃a ñañepyrũta la siguiente sección, ñambo'e porãve hag̃ua. Así que primeramente, jahechamína pe primera conversación, ¿no? Eh, ko ocasión-pe ojapóta ñane hermana eh, Magdalena ha avei iñayudante, nuestra hermana Claudia Palmuche. Jahechamína. Mba'éichapa Ko este día roñemongeta hína la héntendi Ñandejára Ñe'ẽgui. Eh, ay, che disculpamína, eh, ndaikuaaseitei mambéve Ñandejárare. Eh, siempre piko repensa péicha ojehu ndéve algo epensa hag̃ua eh, upéicha, no? Ha okambia nde pensa lája. Y amboveúta ndéve che sobrino oguereke peteĩ accidente. El médico le tuvo que cortar las piernas y, y ahora está en silla de ruedas. Así que aporandu mba'éichapa Ñandejára opermiti upéva ñanderehe. Ah, upe, sea lo que, por ejemplo, upéicha opensa la mayoría de la gente, nde repensaháicha. Pero eh, amombe'use ndéve mba'épa he'i Ñandejára upe témare, no? Por ejemplo, en Santiago 1.13-pe, eh, ombohovái ñandéve, he'i péicha, no? Oĩramo ohasa asýva, aníkena he'i Ñandejára cheprova hína, porque avave ndaikatúi oprova Ñandejárape, eh, mba'e vaípe, ha ha ha'e ndoprovái avei avavépe mba'e vaípe. Eh, ehechápa, este, por ejemplo, no, ndépa mba'e rentende ko texto-re, he'i oĩramo ohasa asýva, mba'épa nde'íri va'erã? Ñandejára prova hína. Ahí está, ¿no? La mayoría de la gente opensa ndéicha, ¿no? Que Ñandejára oprova pe sufrimiento reheve. Pero, por ejemplo, este, sea que ñanderasy, japerde peteĩ jahayhúva, o opa mba'e vai ojehúva ñandéve, no? Oreko Ñandejára la culpa? Nahániri. Nahániri, antendéma ere chéve Ñandejára ndokausái mba'e vai. Eso, no? Ah, upeichaite, avei ikatúpa nde eobliga Ñandejárape ojapo mba'e vai? No. Upéichante aĩ ñande kásope, no? Por ejemplo, ikatúi Ñandejára ñandeobliga ñande jajapo hag̃ua mba'e vai. Así que este, pe, pe sufrimiento ndokausái Ñandejára. Eguerehonéi che po'águi pe che kutúva, gracias mante ko'ág̃a añemoguahẽ jeýta Ñandejárare. Claro, este, entiendo, ¿no? Que ere chéve que hasyeterei hague ndéve ojehu nde sobrino-re, pero este, chembovy'aiterei la eikuaa haguére upéva, ¿no? Que Ñandejára nañanembosufríri, ¿no? Por ejemplo, ndépa mba'e ere, ¿no? Que, eh, a ver, que me perdí. Mba'éichapa chembovy'aiterei la nde decisión, ¿no? Nde ere haguére que, que Ñandejára nanembosufríri, ¿no? Este, upeichaite avei ñande kásope, ¿no? Eh, sí, ejy. Bueno, eh, chembovy'aiterei la nde ecambia hague la decisión de, de que Ñandejára ndorekói la culpa. Pero he'i no que ochoka ñandéve que jahecháta pe otro oportunidad-pe mba'e mba'épa la ñanembosufríva, ¿no? Ipotápa aju? Sí, ejy. Muchísimas gracias. Agradece PM, hermana Cuera, de participación, no sé por ahí, hoy entendé por ahí, eh, hermana Magdalena, eh, de caso la, la lección, tocaban debe, es la lección número 12. Eñe'ẽ mborayhúpe. Ah, justamente, ¿no? Porque Peo Gallara eh, mencionó algún suceso, ¿no? Que le había pasado. Pero la forma, ¿no? Como dice acá, ¿no? Por ejemplo, mba'éichapa ikatu nde rejapo upéva. Dice, upearã neñe'ẽryru-va'erã ha hendaitépe dice ejapo umi gesto. Pero otra parte dice nde rováre ojekuaava'erã eñeinteresaha umi nerendúvare. Y bueno, eso es lo que usted hizo. Nde rejapo upéicha, ¿verdad? Ha avei, pe otra parte dice, ¿no? Eñeha'ãkena emokyre'ỹ, ekonsola ha emombarete umi nerendúvape. Ha avei, nde rejapo péicha, ¿no? Releévo ko texto, bueno, aclaró justamente, ¿no? Ñandejára no causa el sufrimiento, así que consoló dándole una verdad a la persona también. Así que lo agradece Magdalena de parte, ha avei Claudia también la participación. Gracias, mante, hermano. Bueno, ko'ág̃a ndahechamína pe otra parte, ¿no? de esta sección, pe revisita. Ko kásope ñane hermana Cristina ha omoirũta chupe la hermana Fidelina. Ha'ekuéra ojeprepara kuri ojapo hag̃ua ko parte, ¿no? La revisita. Jahechami. Mba'éichapa, Fidelina? Iporã, ha nde, Cristina? Che avei. Che apu'a rotopa haguére, porque pe semana ohasávape nde erevy'aiterei oikuaa Ñandejáragui ndoipotái ñande jasufríva. Sí, che ndaikuaái va'ekue upéva. Upévare ko'ág̃a alese ndéve peteĩ téxto, Primera de Juan 5:19. Upépe he'i, Jaikuaa ningo ñande jajajuha Ñandejáragui, péro ko múndo kompletoite oĩ pe aña poguýpe. Fidelina, asegún ko téxto, mba'épa nde ere, mávapa okontrola ko múndope? Y asegún he'i que pe maligno, Satanás. Ah, upévare oĩ heta mba'e vai. Upeichaite, claroite la Biblia he'íva, verdad? Ko'ág̃a aporanduse ndéve, reikuaasépa mba'e esperanza ome'ẽ ñandéve la Biblia? Sí, aikuaase. Ahechaukase peteĩ video. 3 minútonte. Ikatúpa? Sí, ikatu. Iporãiterei. Sí, iporã ko video. Vaicha he'iháicha ko video, reikuaasépa mba'érepa ñamano ha mba'eichagua esperanza iporãva hetaiterei tiempo la Biblia he'íva? Sí, chéve chegustaitereíta. Che agueru ko folleto, ahechaukáva'epa he'i la Biblia oikotaha ko'ẽrõite. Párrafo 2 he'i, Ko'ág̃a rupi ningo oĩ hetaiterei mboyrayhúva, oĩ inhustísia, mboahu ha omanóva. Upévare heta hénte ndoharovéima mba'eve iporãva ha operdéma la esperánsa. Péro entéro ko'ã mba'e opátama pára siémpre. La Biblia opromete yvyporakuéra oikotaha peteĩ paraísope ko yvy ape ári opa ára guarã. Ah, iporã oikotaha upéva. Katuete oikotaha pórke Ñandejára opromete upéva. Ikatúpa aju jey pe semána oúvape jalee hag̃ua oñondive pe párrafo 3 ombohovái ko porandu, Mba'épa ñanepytyvõta reĩ hag̃ua segúro Ñandejára okumplitaha umi promésa oĩva la Bíbliape? Sí, roha'arõta. Iporãiterei avei hermanakuéra, pende participación, aguyjevete, Cristina, osẽ porã avei Fidelina también, de parte. Gracias, mante. Bueno, Cristina, la lección otocaba ndéve, es la lección número 9, ¿verdad? Ko lección ha'e eipurũ porã umi ta'anga ha videokuéra. Bueno, de parte oreko peteĩ video, ¿no? Rehechauka hag̃ua. Ha mba'épa he'ise? Bueno, sencillamente dice eipurũ va'erã umi ta'anga ha video, ¿no? ¿Cuál es el objetivo? Dice, ikatu hag̃uáicha umi nerendúva ontende ha imandu'a porãve umi mba'e iñimportántevare. Bueno, ha nde rejapo péicha, ¿no? Ha justamente pe parte predicación-pe guarã oĩ peteĩ detalle, ¿no? Porque no es solo mostrar los videos, ¿verdad? O una imagen. Dice, ehechauka pe persona-pe peteĩ ta'anga oĩva ñane publicación-kuérape ha eporandu chupe mba'épa oaprende chugui, ¿no? Ha tekotevẽramo ikatu eporandu chupe hetave mba'e, hesakã porãve meve la rembo'eséva chupe, bueno, también lo tenemos que hacer. Bueno, nde avei rejapo péicha, ¿no? Rejapo peteĩ porandu, Ah, después siguió aclarando justamente lo que habían visto. Gracias, Mante, hermana, de participación, y por ahí te digo. Bueno, ko'ág̃a, jahasáta pe siguiente parte, ha'e pe discurso. Bueno, uperã ojeprepara kuri ñane hermano Ariel Portillo, ha pe discurso ha'e perrespeta Ñandejárape ha pembotuicha chupe. Jahechamína mávapa he'i ko'ã ñe'ẽ ojepurúva ko título rérape ha mávapepa oje'ese ko'ã. Ñandejára ñe'ẽme jahekamína Revelación, capítulo 14, versículos 6 a 7. Revelación, capítulo 14, versículos 6 a 7, he'i, Ha ahecha ótro ánhel ovevéva yvága mbytére, Ha'e oreko notísia porã opytátava pára siémpre. Ha'e oikuaauka ko notísia porã umi oikóvape ko yvy ári, entéro tetã, trívu, puévlo ha umi oñe'ẽvape diferénte idióma. Ha pe ánhel hatã he'i, Perrespeta Ñandejárape ha pembotuicha chupe, pórke og̃uahẽma pe óra ha'e oporohusga hag̃ua. Upévare, peadora Ñandejárape, upe ojapo va'ekue yvága, yvy, mar ha yvykuéra. Revelación-pe oñe'ẽ ñandéve peteĩ ángel hína pe oñe'ẽva, omomarandu umi umi marandu porã ha he'iva jarrespeta ha ñamomba'e Ñandejárape. Ajépa ndaikatumo'ãi peteĩ mymba térã yvyramáta orrespeta Ñandejárape? Ndajadudamo'ãi umi ñe'ẽ ha'e hína ñandéve guarã. Umi profecía omyesakã mba'e mba'épa oikóta pe ára pahaitépe, oñemoñepyrũ va'ekue Cristo ojupírõ guare Rréi ramo yvágape 1914 guive. He'ive hi'ag̃uiha pe ára oñehusgatahápe ipahaite. Mba'épa he'ise upe ára? Kóva hína peteĩ tiempo'imi oñekumplitahápe umi profecía oñepronunsiáva ha añetehápe ojejapóvape umi juicio jaikéma voi upe tiémpope. Upéicharõ, mba'éichapa ikatu jahechauka jarekoha rrespeto Ñandejárape ha ñamomba'eguasuha chupe? Proverbios capítulo 8, versículo 13, pe he'i mba'éicha jahechauka jarrespetaha Ñandejárape. Jaleemína chendive. Proverbios 8:13, upépe he'i, Jarrespetáramo Jehovápe, ndajacha'emo'ãi umi mba'e vaíre. Che ndacha'éi umi orgullósore, ni umi oikóvare oñembotuicha. Ndacha'éi umi ojapóvare mba'e vai ni umi oikóvare ijapu. Jarrespetáramo Jehovápe hendápe porã péva ñanepytyvõta ñañemombyry hag̃ua opaite mba'e vaígui. Ajépa ñamomba'éramo Ñandejárape ñahendu porã chupe akóinte. Por ejemplo, ikatu jalee ára ha ára iñe'ẽ. Ñaime reunionhápe ñasẽ beneficiado upégui. Péicha jaguerekóta amo yvate pe privilegio jarekóva, ñamomarandu pe noticia porã oúva Rréinogui. Añetehápe jareko hína Jehovápe ñande ládope ermanokuéra, jajagarra hatãke umi ñe'ẽ he'íva Salmos capítulo 62 versículo 8. Salmo he'i, Peẽ ningo ipuévlo, upévare pejerovia va'erã hese tódo el tiémpo. Pemombe'upaite chupe umi mba'e oĩva pende py'apýpe, pórke Ñandejára hína peteĩ lugár isegúro porãva ñandéve g̃uarã. Ariel, avei de parte. Gracias, mantén de preparación. José por avei de discurso. Ah, nos tocan debe la lección número 19, ¿verdad? Dice, Eg̃uahẽ umi nerendúva korasõme. ¿No? Mba'épa he'ise? Eipytyvõ ore umi nerendúvape omomba'e ha ojapo hag̃ua umi mba'e oaprendéva. Ha ko kásope, decía el título, ¿no? Perrespeta Ñandejárape ha pembotuicha chupe. Bueno, nde rejapo péicha, ¿no? Por ejemplo, peteĩ porandu rupive, ¿no? Ahí dijiste, ¿no? Mba'éichapa jahechauka jarrespetaha ha ñamomba'eguasu Jehovápe, ¿no? Ha diste algunos consejos, ¿no? Algunas ideas de cómo mba'éichapa ikatu jajapo upéva, ¿no? Así que péicha nde recumpli la ko punto he'íva, ¿no? Justo pe punto 2 decía eipytyvõ umi nerendúvape ohechakuaa hag̃ua mba'érepa ojapo peteĩ mba'e, ¿no? Y bueno, eso es lo que has hecho en tu tema, no solo aclararlo, sino darle la aplicación. Así que gracias, Manté, Ariel, de preparación. Avei entero participaba con este día, hermano. Y por ahí tereí la pende preparación. Bueno, ko'ág̃a jahasáta pe última parte, ¿no? Pe última reunión, jaiko cristiano teéicha. Bueno, ñañepyrũ hag̃ua ko parte, poinvita pepy'ami hag̃ua ha japurahéi oñondive la siguiente canción, la número 143. Héra Ñamba'apo kyre'ỹme ha ñaha'arõ vy'apópe. Muy bien, hermanos, para comenzar, pe última parte, orekóva ñande aty, jaiko cristiano teéicha. Ñahendumi pe siguiente tema, añeme'ẽ invitado japarticipa hag̃ua. Ko tema ha'e reikuaápa ha la rejapótava oikóramo sarambi nde país-pe, ñane hermano Joel Barrios orekóta ko. He'iháicha ko tema, jaikuaápa mba'épa jajapóta oikóramo sarambi? Péro pehechakuaápa ke ndehe'i ndahe'íri hína pe tema oikóramo peteĩ desástre naturál, síno ke he'i oikóramo sarambi. Mba'épa he'ise upéva? Bueno, ikatu ha'e hína desástre naturál, térã peteĩ sarambi térã peteĩ desástre ojapóva yvypóra, ajépa okausáva guerra, terrorismo, térã okapúramo peteĩ lugár oĩhápe materiál nuclear, térã umíva ikatu ojapo hína desástre. Entonces, mba'épa ñande jajapóta? Porque jahechapaite oñekumpli hína pe he'íva Apocalipsis 6:4, pe kavaju pytã osẽ hína ha odipara ohóvo hína. Ajépa? Ha upévare umi hénte ojejuka ojupe. Upévare iñimportánte ñande jaikuaa mba'épa jajapóta. Bueno, ñepyrũrã jaikuaa va'erã mba'éichapa jajepreparáta oikóramo ko'ã mba'e. Pe primer mba'e ositáva ápe ñande gía ha'e ñamombarete ñane amista Jehovándi. Upearã natekotevẽi ñaha'arõ oiko pe sarambi, ajépa? Jajapo va'erã ko'ág̃ama voi. Bueno, jaheka va'erã konsého ha istória oĩva la Bíbliape ikatúva ñanepytyvõ jajeroviave hag̃ua Jehováre, iñorganisasiõre ha ñanepytyvõva ñamoĩ hag̃ua Jehová ñañemoĩ hag̃ua Jehová goviérno ykére toiko la oikóva. Pórke ikatu ajépa oñemoĩ ñande kóntrape umi goviérno ha mba'éichapa ñande jarreaksionáta. Oĩ heta tetã ohasámava ko'ã situasión, ajépa Rusia, por ehémplo, ha ótros países ke oñemoĩ goviérno ikontrapekuéra, ñande ermano kontrapekuéra. Ñande ñañemoĩta Jehová goviérno ykére, iñimportántere upévare ani jadeskuida ñande estúdio personál. Ñañeha'ãvérõ jaikuaa Jehová rembipota, jahechaukáta jajeroviaha hese ha ñanembaretevéta. Ha ñaiméta peteĩ yvyramáta oĩva pe rrío ykéreicha. Ajépa? Péicha ñanembaretéta hína espiritualmente ndajadeskuidáiramo ñande estudio personal. Jalee la Biblia ñaneañoháme ha jahecha mba'épa Jehová oha'arõ ñandehegui oikóramo peichagua situasión térã ko'ã mba'e. Avei iñimportánte jaheka umi prinsípio bíblico, jagueromandu'a térã ñamemorisa ikatu hag̃uáicha ija vove ñandéve ñamoĩ en práctica. Ajépa. Jaleéramo relatos históricos, mandamientos, principios divinos térã peteĩ consejo iñarandúva, ñapensákena Mba'éicha ñanepytyvõ ñande rekovépe ára ha ára, nuestra vida diaria. Mba'éichapa ñanepytyvõ hína ko mba'e che aleéva. Jahekáramo Jehová ajúda, ha'e ikatu Iñe'ẽ rupive ñanembokatupyry ñambohovái hag̃ua umi situasión ijetu'uvéva. Ikatu ja'e, péro che ningo ndagueropu'akamo'ãi umi mba'e ohasáva peteĩ ermáno jaleéva peteĩ experiencia-pe, por ejemplo, umi ermáno oikóva Rusia-pe. Bueno, jajepreparáramo, che hermanokuéra, ndaipóri dúda ke ikatúta jaguerohasa avei. Péro iñimportánte ko'ág̃ama voi ñamombarete ñane amista Jehovándi. Avei, ahora ko'ág̃a avei jajeprepara va'erã físicamente, ajépa, ejasegura erekópa la reikotevẽva. Mba'épa he'ise upéva hína? Eñeha'ã va'erã ereko provísta nde rógape ha eplanea mba'épa rejapóta reĩ hag̃ua segúro porã oiméramo ndaikatúi resẽ. Ha ekalkuláma va'erã mba'épa rejapóta oimérõ tekotevẽ eheja nde róga. Ajépa moõpa jaháta, mba'épa jajapóta. Nemandu'ákena errevisa va'erã mba'éichapa oĩ ne mochíla de emerhénsia ha amoĩ pype guánte, tapavóka, pláta ha umícha. Elkalkula va'erã mba'éichapa eñekomunikáta umi ansiánondi ha ejasegura ha'ekuéra torekopa la informasión oñekomunika hag̃ua nendive. Ko mba'e che hermanokuéra iñimportanteterei, ajépa, pórke katuete umi ermáno oĩta preokupádo, ajépa, ansianokuéra penderehe ha oñekomunikaséta penendive. Upévare iñimportánte peme'ẽ ñakambiáramo ñane número, ñame'ẽ chupekuéra. El otro día el hermano Gabriel Pisatelli estaba repartiendo una hoja, ¿no? Qué importante es llenar eso para que los ancianos podamos tener todos los datos actualizados de todos, ¿no? Ha ikatu hag̃uáicha oikóramo peteĩ sarambi, pe superintendente de grupo ha auxiliar oĩta atento a cada del hermano del grupo, ohenóita mba'épa oikotevẽ, mba'éichapa oĩ, ya sea desastres naturales térã ambue sarambi. Upévare pe otro día avei ñamondo pe grupo-pe umi pe lista, ajépa mba'éichapa oĩ ko'ág̃a la grupo, ajépa upépe peẽ ikatúta pehecha mba'e grupo otoka peẽme, mávapa ha'e pende superintendente de grupo ha pe auxiliar. Así que jaguereko en cuenta ko'ã mba'e ha oikóramo peichagua situación, jaavisa pya'e umi ancianokuérape, ha'ekuéra ojapóta pe arreglo, jajapóta umi arreglo ikatu hag̃uáicha poroipytyvõ. Taha'e ha'éva la situación. Ha avei ancianokuéra orresivi hína instrucción mba'éichapa omýiva'erã ko'ã situación-pe. Upévare oiko aja sarambi, pe información he'i, ñande jasegiva'erã ñañembo'e, jaestudia ha jajerreuni, ani jaheja ko'ã mba'e, taha'e presencial térã ambue hendáicha. Ajépa, jahecháta hína mba'e instrucción jarresivi ko'ã kásope, pero bueno, ni ñañemombyry Jehová puévlogui. Siémpre jaguerekova'erã pe jaguerekóra en cuenta pe he'íva Filipenses 1:10, jahechakuaa mba'épa hína pe iñimportantevéva. Oiko la oikóva, pe iñimportantevéva ha'e hína ñande Ru Jehová. Ha umi reunión, umi predikasión, pe ñembo'e, pe estudio, ko'ã mba'e hína iñimportantevéva. Eñeha'ã ani reiko eva ha eva oiméramo natekotevẽi hína. Ajépa, sapy'ánte ikatu avei oiko upéva. Java peteĩ amigo rógape, upéi jaha ótro rógape. Ndaha'éiramo, si no es necesario, no se recomienda hacer, ¿no? Quedarnos en un solo lugar, así los hermanos, es más fácil a los hermanos, a los ancianos, poder brindarnos ayuda porque van a saber dónde estamos. Y por último, ekomparti umi provista umi oikotevẽvandi. Ko mba'e iñimportanteterei hína che hermanokuéra, jahechauka pe mborayhu ñande hermanokuérape ha ñakomparti umi umi mba'e jaguerekóva. Ko'ág̃ama voi jahecha ke ñamombareteva'erã ñane amistad ñande hermanokuérandi. Ha upérõ oikóramo sarambi ifacilvéta ñandéve avei enterovévape ñaipytyvõ chupe, pórke ha'e hína ñane amígo, jahayhu ñande paite guive chupe. Ha ikatúta jajapo ko he'íva hína Romanos 12, 13. Péro ko'ág̃a jahechamíta peteĩ vidéo ome'ẽva ñandéve ambue suherénsia ha upe rire jaleéta peteĩ instruksión, peteĩ kárta og̃uahẽva pe tembiguái jeroviaha ha de confianza ha iñarandúvagui. Jehová oikuaauka ñandéve umi ára pahápe pe situasión ijetu'úta ha ipeligrósotaha. Oĩta ñembyahýi, péste, yvyryrýi ápe ha pépe ha heta mba'e oporomongyhyjéva. Jahecha avei oikoha incendio forestal, volcán okapúva, tormenta vai, umi desastre alguno voi okausáva, heta hetave pe violencia, umi protesta gobiernokuéra kóntrape ha umi guerra. Ha jaiko jaikohápe, ikatu hína ko'ã mba'e ñandeafekta. Ha ñanderupytýramo peteĩva umi desástre, mba'éichapa ikatu ñaime preparádo? Primero, ñaime porã va'erã Jehovándi. Isaías 30:15-pe he'i, Tuicha penembaretevéta pepytáramo py'aguapýpente ha pejerovia. Péva he'ise jareko ha ñamantene va'erãha ñane amista Jehovándi ha jajerovia hese ko'ág̃ama voi. Ñande nañaha'arõi peteĩ milágro, péro ñañembo'éramo Jehovápe jahasa asy jave, ha'e ñanepytyvõta ijespíritu sánto rupive ñanemandu'a hag̃ua umi téxto ñanetrankilisa ha ñanepytyvõtavare jadesidi porã hag̃ua. Segundo, tekotevẽ avei japrepara peteĩ mochíla de emerhénsia. Iporãta jarekóramo artíkulo de primeros auxilios, jareko botéllape y, ha avei tembi'u noñembyaipya'éiva, peteĩ Biblia ha algúna ótra kósa ikatúva ñaikotevẽ. Ikatúramo, iporãta avei jarekóramo de rresérva ñande rógape unos kuánto artíkulo de primera nesesida jaipuru hag̃ua jahávo peichahái tekotevẽtarõ japyta ñande rógape por un tiémpo. Ehechakuaa mba'épa orrekomenda umi autorida. Ñanemandu'a va'erã avei ñame'ẽ hag̃ua umi ansiánope ñane número de teléfono ha ñande róga direksión ijaktualisádova. Péva ndajarekóiramo enkuénta, ikatu hína japerde tiémpo oikóramo peteĩ desástre. Ikatu avei ñane adorasión en famíliape ñaanalisa mba'emba'épa ikatu oiko pe sóna jaikohápe. Ñanemandu'ákena en kualkiér moménto ikatuha oiko peteĩ atáke terrorísta térã manifestasión oĩháme ñorairõ. Upévare iporãta jahecháramo mba'épa jajapokuaa en káda situasión, moõpa ikatu jaha ha mba'éichapa ñañekomunikáta ansianokuérandi. Tercero, ikatu ñaipytyvõ umi osufrívape peteĩ desástre káusare. Mba'épa ñaha'arõkuaa oikóramo peteĩ desástre? Oimérõ oñeme'ẽ avíso oikotaha, káda superintendénte de grúpo ojasegura va'erã enterovete oĩha peteĩ lugár isegurohápe. Ha ensegída oiko rire pe desástre, oñekomunika va'erã káda uno ndive oĩva igrúpope, ohecha hag̃ua mba'épa oikotevẽta hikuái. Sapy'ánte ndaikatumo'ãi ensegidaite oñeipytyvõ enterovépe. Upévare iñimportanteterei káda uno jajeprepara porã oikóramo g̃uarã ko'ã mba'e. Jajapo umi autorida he'íva ñandéve ha ñamombe'u umi ansiánope mba'e situasiónpepa ñaime ñaína. Filipenses 2:4 he'i, Pejepy'apyva'erã avei umi ótrore. Ñaiméramo preparádo ikatúta ñaipytyvõ umi ojeafekta vaivévape, ñaipytyvõ umi ñane kongregasionguápe térã ótro ermanokuérape, ñaiméramo jepe afektádo ñande voi. Por ehémplo, ikatu hína oĩ ermáno oikotevẽva peteĩ lugár opyta hag̃ua peteĩ tiémpore. Ñande jarresivikuaa chupekuéra ñande rógape ha ñaipytyvõ chupekuéra. Ikatu oikotevẽ hikuái tembi'umi térã algúna ótra kósa. Jarekomíva ikatu ñakomparti hendivekuéra. Ikatu avei ñaipytyvõ chupekuéra ñamopotĩ hag̃ua hóga térã oikotevẽramo algúna rreparasión. Ha peichahái oikóramo peteĩ desástre mombyry jaikohágui? Oiméramo upéicha, Betel guive oñeasignáta umi ermánope ikatu hag̃uáicha oñeorganisa umi tembiapo tekotevẽtava ojejapo. Upévare iporãitereíta ikatúramo ko'ág̃ama voi oiko mboyve umi desástre ejeofrese kómo voluntário. Ejeruréna umi ansiáno ne kongregasionguápe pe solisitu emynyhẽ hag̃ua. Upéicharõ oĩ sapy'árõ nesesida, Betélpe oikuaáta hikuái reimeha dispuésto oipytyvõ hag̃ua. Ha aníkena nderesarái iñimportantetereiha eñembo'e Jehovápe. Ñañembo'éramo ñane ermanokuérare, ñaiméramo dispuésto ñaipytyvõ hag̃ua ha ñame'ẽramo ñane kontrivusión pe óvra mundiálpe g̃uarã, tuichaiterei ñaporopytyvõta. Añetehápe ningo ndaikatúi jajoko umi desástre, taha'e naturál térã umi oikóva umi hénte káusare. Péro jajapóramo he'iháicha Ñandejára Ñe'ẽ ha iñorganisasión, jahechaukáta ñamomba'eha Jehovápe. Ñaime porãramo Jehová ndive, jajepreparáramo ñande voi ha ñaiméramo dispuésto ñaipytyvõ hag̃ua ñande rapichakuérape, javy'áta jaikuaávo Jehová ñandeguerohorytaha. Jahecha rire ko video jajapóta mbohapy porandu, katu añambohovái. Pe primer porandu he'i mba'éichapa Jehová ñanepytyvõ oiko jave peteĩ desástre. Mba'éichapa Jehová ñanepytyvõ? Hermana Kiara. Jahasa jave peteĩ situasión ijetu'úva, ko kásope jahasáramo peteĩ desástre, ñañembo'éramo Jehovápe ome'ẽta ñandéve pe py'aguapy ñaikotevẽva, ñanepytyvõ voi jadesidi porã hag̃ua ha ñanemandu'áramo ko informasión Jehová ome'ẽva ñandéve ñañemombaretéta, ha upe moménto hasývape jaikuaáta mba'e jajapo va'erã. Muy bien, iporãiterei, upeichaite, gracias mande, hermana. Pe otro porandu he'i, mba'e mba'épa ikatu jajapo jajeprepara hag̃ua? Mba'e ikatúva jajapo jajeprepara hag̃ua, eh, hermana Débora? Perdón, eh, Dayana. Jaguerekova'erã ñande mochila de emergencia oñembosako'íva umi mba'e básico reheve, kit de emergencia y pe Biblia, tembi'u noñembyaíriva ha ambue mba'e básico reheve. Muy bien, iporãiterei, upeichaite hína. Hermana Sabrina. Ha peteĩ mba'e iñimportánteva, además de umi eh, preparación de cosas prácticas, ¿no? El primer punto decía que ñande eh, ñaĩva'erã, ñaĩ porãva'erã Jehovándi, ¿no? Jareko peteĩ amistad imbaretéva hendive, porque upe momento ñaikotevẽ peteĩ confianza hese que realmente ha'e ñanepytyvõtaha. Muy bien, upeichaite. Iporãiterei. Y por último, he'i mba'éichapa ikatu ñaipytyvõ umi oĩvape peteĩ lugar oiko haguépe peteĩ desastre. Ahora sí, hermana Débora. Oĩvo disponible oipytyvõ hag̃ua chupekuéra, por ejemplo, ñame'ẽ hag̃ua óga, tembi'u ha ñambo'e hesekuéra. Muy bien. Upeichaite. Iporãiterei. Gracias, Mandy. Ko'ág̃a jaleemíta peteĩ carta, peteĩ instrucción oúva pe tembiguái jeroviaha ha iñarandúvagui. He'i, Cuando ocurre un desastre, pero particularmente cuando se presentan situaciones como guerras o disturbios, debemos ser muy cuidadosos al enviar o recibir mensajes que contengan fotos, videos o experiencias, o experiencias sobre nuestros hermanos. Recuerde que puede ser difícil comprobar la veracidad de dichos informes no oficiales. Algunas fotos o videos pueden contener información sobre dónde se tomaron, lo cual podría poner en peligro a nuestros hermanos y hermanas. Siga visitando la sección Noticias sobre los Testigos de Jehová de jw.org, que es uno de los medios que usa el esclavo fiel y prudente para darnos información exacta sobre la hermandad al tiempo apropiado. Se ha visto que a veces hermanos con buenas intenciones que viven fuera del área afectada por un desastre piden dinero para ayudar a quienes lo necesitan o para las labores de socorro. Sin embargo, esto podría complicar el trabajo de los hermanos nombrados para dirigir las labores de socorro y multiplicar los esfuerzos y los gastos. Si desea contribuir económicamente para ayudar a nuestros hermanos afectados por desastres de todo el mundo, puede hacerlo donando directamente a la obra mundial. Haga planes para que usted y su familia cuenten con alimento espiritual en caso de desastres, pues podría ser más difícil obtenerlo. Algunos se han preparado para seguir teniendo acceso a nuestras publicaciones y videos, aun si fallara la electricidad o internet. Si fuera necesario alojar a hermanos desplazados debido a un desastre, el cabeza de la familia que esté pensando ayudar debe analizar los riesgos debidos, debidos al COVID-19, sobre todo si en el hogar viven personas de edad avanzada o con problemas de salud. Los cabezas de familia desplazadas deben tomar en cuenta los mismos riesgos. Mientras se preparan como familia para un desastre, asegúrense de que el secretario de su congregación tenga actualizados sus datos de contacto para emergencia. Dicho contacto debe ser alguien con quien usted se comunicaría en caso de un desastre o emergencia. Es preferible que viva en una zona distinta a donde usted vive actualmente, para que sea menos probable que también se vea afectada por el mismo desastre o emergencia. Este punto es importante, ¿no? Un contacto quizás de otra persona, no un familiar de la misma casa, quizás de otro lugar al que si no tienen acceso a nosotros puedan acceder o comunicarse con esta persona, ¿no? Dice que no es necesario que el contacto para emergencias sea testigo de Jehová. Cuando lo seleccionen, díganle que le darán sus datos de contacto a los ancianos de congregación. Estos datos consistirán en el nombre de la persona y en la información imprescindible para comunicarse con ella, su número de teléfono o correo electrónico. Una vez que le hayan informado a su contacto para emergencias que compartirán sus datos con los ancianos, proporcionen la información al secretario, quien los ayudará si tienen alguna pregunta. Por último, dice, los animamos a todos a repasar la revista Despertad número 1 del 2022, titulada ¿Cómo hacerle frente a un mundo en crisis? Durante su adoración en familia o en su estudio personal, y a analizar con cuidado y con la ayuda de la oración qué medidas adicionales deben tomar para estar mejor preparados para un desastre. Así que ella ya hína, hermano-kuéra, que Jehová ojepy'apy hína ko'ã situación. Upévare iñimportante avei ñande ko'ág̃ama voi jajeprepara ikatu hag̃uáicha ñambohovái ko'ã situación. Gracias. Muchísimas gracias, Joel, de parte. Gracias, Manté. Realmente importante, ¿no? Jarekóramo en cuenta ko'ã sugerencia ñahesa'ỹijóva ko tema rupive. Bueno, péicha, hermano-kuéra, ñaguahẽ última parte, estudio bíblico congregación pegua. Ñane hermano líder Espínola, oreko ikárgope ko estudio. Bueno, poromokyre'ỹ ikatumíramo jahecha hag̃ua ñande libro, Jaikóta vy'ápe para siempre, pe lección 5, la Biblia ningo peteĩ carta oúva Ñandejáragui. Ha péva ohechauka ñandéve que Jehová ome'ẽ hague ñandéve peteĩ regalo iporãitereíva, ha oreko 66 libro pype. Entonces, jaikuaave hag̃ua mba'éichapa og̃uahẽ ñandéve la Biblia, ha mávapa oskrivi va'ekue, ha ñakontesta hag̃ua ko'ã pregúnta, jajeruréta ñande ermáno Francisco-pe olee hag̃ua ñandéve, por favor, umi tres párrafos seguidos. Jehová ome'ẽ ñandéve peteĩ rregálo iporãitereíva, la Biblia. Oreko pype 66 lívro, péro oiméne nde reikuaase, Mba'éichapa og̃uahẽ ñandéve la Biblia? Mávapa oskrivika raka'e? Ñakontesta hag̃ua ko'ã pregúnta jahecháta mba'éichapa Ñandejára mensáhe og̃uahẽ ñane tiémpo peve. La Biblia ojeskrivi va'ekue cuarenta oskrivi va'ekue cuarenta kuimba'e rupi, 1600 áño pukukuére. Oñepyrũ áño 1513 Jesús ou mboyve ha ojeskrivipa áño 98 rupi. Ha'ekuéra oikóramo jepe diferénte épokape ha oreko diferénte edukasión, ni michĩmi ndojavýi la he'ívape. Mba'éicha rupípa ojehupyty upéva? Pórke pe mensáhe oĩva la Bíbliape ou Ñandejáragui. Umi oskrivi va'ekue la Umi oskrivi va'ekue la Biblia ningo nomoĩri la ha'ekuéra opensávante, síno pe espíritu sánto ogia umi kuimba'épe omombe'u hag̃ua umi mba'e oúva Ñandejáragui. Ñandejára oipuru ijespíritu ogia térã omomýi hag̃ua umi kuimba'épe oskrivi hag̃ua ha'e opensáva. Umi notísia porã oĩva la Bíbliape ikatu ideprovécho entéro tetã, trívu, puévlo ha umi oñe'ẽvape diferénte idióma. Ñandejára ojapo tekotevẽva guive og̃uahẽ hag̃ua ñandéve la Biblia. Ko'ág̃a Ñandejára Ñe'ẽ oĩ hetaiterei idiómape. Ndaipóri voi ótro lívro ohupytýva chupe. Haimete opavave persóna ikatu olee térã ohendu Ñandejára mensáhe taha'e ha'éva pe lugár oikoha térã pe idióma oñe'ẽva. La Biblia ojeskrivi ypy va'ekue kuéro ha papírore, ha ko'ã materiál ningo ndodurái. Péro heta tiémpore umi ohayhúva Ñandejára Ñe'ẽ okopia a máno umi orihinálpe orihinálpe oĩhaichaite ha upévare ikatu og̃uahẽ ñane tiémpo peve. Oĩ va'ekue umi hénte ipoderósova oñeha'ãmbaitéva ohundi hag̃ua la Biblia, péro oĩ avei umi oapeligráva hekove jepe oñangareko hag̃ua hese. Jehová ningo ndohejái va'ekue mba'eve ni avave ojoko chupe oñekomunika hag̃ua ñanendive. La Biblia he'i voi Ñandejára Ñe'ẽ opyta opa ára g̃uarã. Aguyje hermano Francisco, oreipytyvõ haguére ko pártepe. Ko'ág̃a ñambohovái hag̃ua pe primer porandu, por favor, eh, Jaleemína chendive, Primera Tesalonicense, capítulo 2, el versículo 13. Jejoréta teĩ lector, eh, hermana Magdalena. Añetehápe, upévare ore siémpre roagradese Ñandejárape, pórke peẽ pehendúrõ guare orehegui Ñandejára Ñe'ẽ, peguerovia upéva añetehápe ha'eha Ñandejára Ñe'ẽ, ha ndaha'éi kuimba'ekuéra ñe'ẽnte, ha upe ñe'ẽ nepytyvõ hína. Aguyje hermana Magda. Pe porandu ko párrafo-pe g̃uarã, oiméramo kuimba'énte oskrivi la Biblia, mba'ére oje'e ouha Ñandejáragui? Hermana Mimi. Porque ha'ekuéra oikóramo jepe diferente época-pe oreko diferente educación, eh, ni michĩmi ndochavýi he'i, no? Porque pe, porque pe mensaje oĩva la Biblia-pe ou Ñandejáragui. Upéicha, ajépa. Ha ikatu avei, hermano Joel, ikatu avei oñekomenta por Zoom. Hermano Joel. Avei Segunda de Pedro 1:21 ohechauka porã ke umi oskrivi va'ekue la Biblia nomoĩri la ha'ekuéra opensáva, síno pe espíritu sánto ogia ko'ã kuimba'ekuérape omombe'u hag̃ua umi mba'e oúva Ñandejáragui. Así ke péva ohechauka porã ke Jehová ogia chupekuéra oikuaa hag̃ua hikuái mba'épa la oskrivi va'erã la Bíbliape. Upeichaite. Ha Primera de Tesalonicense capítulo 2, el versículo 13, la parte final. Mba'e orreconoce ideprovecho la gente-pe? Hermano Francisco. Ohechauka ñandéve mba'érepa ideprovechoite, no? Mba'éichapa ñanepytyvõ upe Ñandejára Ñe'ẽ. Así que upéva ohechauka ñandéve ouha Ñandejáragui. Eso, ahí está, ¿no? Porque umi otro libro jaleéva sapy'aitemínte upéi ohasa de moda. Pero sin embargo, la Biblia ojeescribi mboy tiémpore. Hermana Jerónima. Ha he'i que 1600 áño pukukue ha oñepyrũ áño 1513 Jesús ou mbogue ha ojekrivipa áño 98 rupive he'i. Así que ipuku la situación ojekrivipa hague. Es, upeichaite. Upévare, ko'ág̃a jaleemíta chendie, por favor, mávapa ikatu oñebeneficia ko parte de la Biblia, ojescribíva ya 1600 años pukukue, ha ideprovechoha la entéro la héntepe, ajépa? Péro la Biblia oexplikave un poquito más. Apocalipsis capítulo 14, el versículo 6, jejoréta teĩ lector. Hermana Juana, por favor. Ha ahecha ótro ánhel ovevéva yvága mbytére, ha'e oreko notísia porã opytátava pára siémpre. Ha'e oikuaauka ko notísia porã umi oikóvape ko yvy ape ári, ko yvy ári, entéro tetã, trívu, puévlo ha umi oñe'ẽvape diferénte idióma. Aguyje hermana Juana, pe porandu ko párrafo-pe g̃uarã, Máva mávapepa ikatu ideprovécho la Biblia he'íva? Hermana Kiara. He'iháicha pe texto oĩva Apocalipsis 14, 6, opavave, haimete opavave ko múndope ikatu oikuaa mba'épa he'i la Biblia, taha'e ha'éva pe idióma térã pe lugár oikohápe. Upeichaite, aguyje Kiara. Ko'ág̃a pe otro punto, eh, pe, en este caso porandu trépe g̃uarã, eh, mba'épa ojapo Jehová omog̃uahẽ hag̃ua la Biblia ñane tiempo peve? Mba'e Jehová ojapo? Hermano Francisco. Ha ymángo ojeskrivi va'ekue kuérore térã papírore, ha umíango umi materiál un tiémpo ndodura. Ha upéi oñepyrũ umi oleéva la Biblia oñepyrũ oskrivika, oskrivi, osea oñepyrũ oskrivi, osea okopia ja'e, osea kopísta oje'e umívape. Ha kon el tiémpo upéicha ojapo constantemente ojapo ha umi upéva og̃uahẽ ñandéve la Biblia. Eso, ahí está, ¿no? Hermana Débora. Así que hetaiterei tembiapo. Jehová omomýi ko'ã kuimba'e, ko'ã kuimba'ekuéra ikatu haguáicha ojapo. Ha inclusive oĩ umi oapeligráva hekove jepe ikatu haguáicha oñangareko la Biblia. Así que péicha Jehová ndohechái mba'eve ni avave ojoko ha'e oñekomunika ñanendive iñe'ẽ rupive. Eso, ahí está, ¿no? Hermano Javier. Ha jahecha mba'éichapa ko'ápe Isaías 48 he'i ke Ñandejára ñe'ẽ opytáta opa ára g̃uarã. Entonces, eh, jaestudia rupi ko'ág̃a mba'éichapa heta oĩ ojokoséva, eh, pono la gente oikuaa la Ñandejára ñe'ẽ ha oĩ eh, ohundiséva voi la Biblia, jahecha ke ko eh, profecía de Isaías oñekumpli porã eh, ko'ág̃a peve. Upéicha. Upévare jahecha hag̃ua ñantende porã hag̃ua, jaipurúta peteĩ imagen visual, en este caso peteĩ video rupive, ajépa ñantende hag̃ua mávaguipa ou la Biblia, jahecháta peteĩ video. Jajoréta ñane hermano, por favor. Mávaguipa ou la Biblia? La Bíbliape oĩ 66 lívro michĩvéva. Ojapo mas de 3500 áño, Moisés oskrivi hague pe primer lívro oĩva pype. Upe rire, 1600 áño aja, cuarenta kuimba'e rupi oskrivi umi ótro lívro oĩva la Bíbliape. Péro, mba'érepa upéicharõ oje'e la Bíbliare ha'eha Ñandejára Ñe'ẽ oiméramo kuimba'ekuéra la oskrivi va'ekue? Epensami, peteĩ empresário omondoséramo peteĩ mensáhe iñimportánteva, ikatu ojevale isekretáriore oskrivi hag̃ua peteĩ kárta térã peteĩ korréo. Ha'e he'i pe sekretáriope mba'e mba'épa oipota oñemoĩ pe mensáhepe. Ha pe sekretário oskrivipaite umíva pe korréope. Añetehápe pe sekretário la oskrivíva pe korréo, péro pe mensáhe ndaha'éi imba'e. Upéicha avei, umi oskrivíva la Biblia oiporavo umi palávra oipurútava oskrivi hag̃ua umi lívro, péro pe mensáhe oskrivíva ndaha'éi imba'ekuéra. Mávaguipa upéicharõ ou? La Biblia he'i, Opa mba'e oĩva Ñandejára Ñe'ẽme ojehai ijespíritu rupive. Ñandejára Jehová oipuru ipodér omoĩ hag̃ua iñakãmekuéra umi mba'e ha'e opensáva. Mba'éichapa ojapo upéva? Jehová ohechauka heta mba'e proféta Daniélpe ha'e oke aja. Oĩ avei opayhápe ohecha va'ekue visión oúva Ñandejáragui, por ehémplo, proféta Ezequiel. Jehová ojevalémi va'ekue avei umi ánhelre omombe'u hag̃ua umi mba'e opensáva, por ehémplo, oñe'ẽrõ guare Juan ndive. Péro, ikatu piko ra'e Ñandejára Jehová ojapo ko'ã mba'e? Ko'ág̃a rupi umi hénte ikatu oñekomunika oĩramo jepe mombyryeterei ojoehegui. Umi astronáutandi jepe ikatu oñekomunika, oĩramo jepe hikuái mombyry ko yvýgui. Ha yvyporakuéra jepe ikatúrõ ojapo ko'ã mba'e, mba'ére piko ñande Apohare ndaikatumo'ãi ojapo upéva ha hetave mba'e? La Biblia ndoúi kuimba'ekuéragui, síno Jehovágui. Ha'e ningo ñande Apohare ñanderayhuetéva. Upévare ikatu jajerovia la Bíbliare. Jahekamína, por favor, segunda Timoteo, capítulo 3, el versículo 16. Jajoréta teĩ lector. Eh, hermana Cristina. Entéro mba'e oĩva Ñandejára Ñe'ẽme ou Ñandejáragui, ha ideprovécho ñaporombo'e hag̃ua, ohechauka hag̃ua ñandéve mba'épa oĩ vai, jakorrehi hag̃ua entéro mba'e ha ñanembo'e jajapo hag̃ua umi mba'e oĩ porãva. Aguyje. Pe porandu relacionado al video, Oiméramo kuimba'ekuéra oskrivi la Biblia, mba'ére ikatu ja'e ha'eha Ñandejára Ñe'ẽ? Eh, hermana Juana. Jahecha haguéicha ajépa pe primer párrafo-pe, eh, pe, por ejemplo, ojeskrivi 1600 áño aja, no, diferente eh, 40 kuimba'e rupi, no? Ha ella jaikuaaháicha ndaipóri ni peteĩ oikovéva más de, eh, qué sé yo, yma casi 1000 años, pero oikove jahecha que umi gente ypykue, no? Pero umi ojejapoha tiempo-pe la Biblia ja nahanirivéima. Ha aparte, eh, umi kuimba'e noñe'ẽi oñondive. Ha jahechakuaa que la Biblia ocoincidiha cada parte jaleéva ha umi eh, jahecháva hína oñecoincidi, incluso ko'ág̃a oñecumpli heta eh, profecía. Ha umi kuimba'e oscribi'akue ja ndaiporivéima, así que ñañemoĩramo ñapensa ndaipóri caso la umi kuimba'énte oscribi hague, oĩmante'ã peteĩ ser eh, ipoderósova ojapoka'akue ko'ã mba'e. Upéicha, aguyje, hermana Juana. Hermana Roxana. Si bien ohai umi kuimba'ekuéra, eh, Jehová oiporu ijespíritu ohechauka hag̃ua chupekuéra mba'épa ohai va'erã, no? Ha oñekomuni eh, okomunika chupekuéra, por ejemplo, umi visión rupive ha oiporu i, i ángelpe eh, otransmiti hag̃ua chupekuéra la mba'e ohai va'erã. Upéicha, aguyje. Pe otro porandu, mba'épa nde repensa? Añetehápepa ikatu ra'e Ñandejára oikuaauka la ha'e opensáva umi oskrivívape la Biblia? Hermano Joel. Ha jahecha que ko'ág̃a yvyporakuéra ikatu oñokomunika, por ejemplo, por celular mombyryha peve. Ikatu oñokomunika eh, umi oĩva ápe ko yvýpe, umi oĩva espacio-pe. Ajépa, ha yvypóra ikatúramo ohupyty ko'ã mba'e ha hetave mba'e, mba'e piko ñaha'arõta Jehovágui? Ha'e oguereko ipu'akapáva, así que si ikatu oñokomunika, ikatu o, eh, oikuaauka umi tapichakuérape la ha'e oipotáva. Upéicha. Aguyje, hermano. Ko'ág̃a jahasáta pe punto 5, eh, heta oĩ va'ekue ohundiséva la Biblia, ajépa, ha heta umi omyakãva oĩ religión, o umi gente oĩva poder, orekóva poder, ajépa ohundise va'ekue la Biblia. Péro heta oĩ va'ekue ipy'aguasúva ha opeligráva hekove odefende hag̃ua la Biblia. Ha Upévare jahecháta ko'ág̃a peteĩ video oñe'ẽva peteĩ kuimba'e ipy'aguasúvare ha upéi ñambohováita peteĩ porandu. Áño 1536-pe ro'y tiémpope, William Tyndale-pe ojegueraha pe kárselgui kastíllo Vilvoorde-pe ojejuka hag̃ua chupe. Ojepreparáma voi hendag̃ua. Tyndale-pe oñeenkadena peteĩ póstere, ojejuvy chupe omano meve ha ojehapy hetekue umi hénte renondépe. Mba'érepa? Ha'e oñeha'ã okorrehi heta mba'e oñembo'éva umi iglésiape oestudia porã rire la Biblia. William Tyndale ojerovia mbarete va'ekue la Biblia ha'eha Ñandejára Ñe'ẽ ipahaite peve. William Tyndale raẽvete oñeha'ã va'ekue otradusi la Biblia ingléspe umi idióma orihinálgui. Tyndale onase siglo XV opapotávo, áño 1494-pe, zona Gloucestershire-pe ha ikatúkuri oho ostudia Oxford-pe, upéi oiko chugui pa'i. Síglo XV-pe ojeproivi la majoría umi héntegui oreko, olee ha ontende Ñandejára Ñe'ẽ. La hénte oikuaa oĩha peteĩ Biblia latín-pe, umi pa'i ointerpretáva chupekuéra ijiglésiape, péro ni ndopokóiva hikuái peteĩ Bíbliare. Tyndale-gui ojeproivi ojapo ko traduksión Inglatérrape. Ojerure permíso pe obispo oĩva Lóndrespe otradusi hag̃ua ingléspe pe Nuevo Testamento oĩva griego orihinálpe. Péro noñepermitíri chupe. Ndoipotaietégui hikuái ojetradusi la Biblia, Tyndale he'i ndaiporiha ni peteĩ lugár Inglatérrape ikatuhápe ojapo upéva. Ha oipytyvõ rupi chupe umi komersiánte oapojáva itraváho, Tyndale okañy Alemániape. Upépe ndahasyive chupe otradusi ingléspe pe Nuevo Testamento. Áño 1525 rupi pe traduksión ojapóva oĩma oñeimprimi hag̃uáicha. Pe Biblioteca Británica oĩva Lóndrespe omombe'u mba'épa oiko upe rire. Doctora Karen Limpershers, enkargáda prinsipál pe vivliotékape, ñanepytyvõta jaikuaa hag̃ua. Kóva hína pe peteĩ kópia añoiténte oĩva pe primera edisión del Nuevo Testamento ojapo va'ekuégui Tyndale. Oñeimprimi Colóniape 1525-pe. Ko fragmento de Colonia añoiténte ojekuaa oĩha upe primera edisióngui. Upéva ohechauka ipeligroso hague ko traváho. Pe oimprimíva ningo oka'u ha he'i oimprimiha hína pe Nuevo Testamento Lutero ñe'ẽme William Tyndale-pe g̃uarã. Ko mba'e og̃uahẽ umi mburuvicha apysápe ha ojerrevisaka pe imprénta. Tyndale ha iñirũkuéra okañy. Kóvante ojerrekupera upévagui. Oho hikuái rrío Rin-re siuda Worms gotyo. Peteĩ partemínte otradusi rupi hikuái pe lívro de Matéogui, ohechauka ipeligroso hague itravahokuéra. Pe primera kópia kompléta ojejapo va'ekue William Tyndale traduksióngui, Mateo guive Apocalipsis peve, oñeimprimi siuda Worms-pe oĩva Alemániape áño 1526-pe. Oiméne 3000 térã hetave oñeimprimi va'ekue. Osẽ rire Alemániagui, Tyndale ou Amberes-pe. Oĩ rupi movimiento ko ciudad-pe opyta porãiterei Tyndale-pe g̃uarã. Oreko peteĩ imprenta continuado omba'apóva ha peteĩ puerto ojeike ha oñesẽháme, upévare pya'e ilibrokuéra ikatúma ojelee avei Inglaterra-pe. Profesor Guido Latre ohechauka chéve umi kálle oguatáne hague Tyndale ojapóma amo quinientos áño rupi. Ha ohecha ko'a rupi entéro umi hénte orekoha la Biblia idióma holandéspe, ha oipota avei upéicha oiko Inglatérrape. Remoingeséramo heta Biblia Inglatérrape, ko puérto rupive ikatu va'ekue, pórke ha'e pe tuichavéva oĩva upérõ Europa del Nórtepe. Ndaikatúi va'ekue péicha péichante oñemoinge peteĩ lívro tuicha ha hi'óha hetáva. Upévare umi óha michĩva ojegueraha peteĩteĩ ko'ãichagua lugárpe, bodéga oĩva yvyguýpe, oñeñongatuhápe heta mba'e. Térã avei umi lívro tuicháva noĩriva proivído apytépe oñemoĩkuaa umi óha Tyndale otradusi va'ekue. Lóndrespe ikatúkuri oĩ oikuaáva ko'ãva ha he'i, Héẽ, ko'ãva oĩ markádo. Ahechapava'erã ko'ãva atopa hag̃ua peteĩteĩ umi óha pe Biblia Tyndale otradusi va'ekuégui. Oĩma va'ekue disponible amo 30.000 kópia rupi. Pe Biblia Tyndale ojapóvagui ha'e omanórõ g̃uarã. Ko kuimba'e ipy'aguasu, ohechauka mba'épa omomba'eve ha oiporukuaaha itiémpo. Ha ndaha'eiete va'ekue vyrorei umi pelígro oikuaa porãva ohasataha. William Tyndale-pe ojegueraha kárselpe ko'ápe Vilvoorde-pe, opytáva norte gotyo Bruselas-pe. Ikangýma ohóvo pe kárselpe. Ohasáma un áño rasa ha oiméne katuete ohechakuaa ojejukataha chupe. Tyndale rehe py'ỹinte oĩ imandu'áva omosarambi rupi idioma inglés, péro ndaha'eiete upéva la ha'e ohupytyséva itraváho rupive. Tyndale ohayhuva'ekue la Biblia. Ikatu ja'e oñeñanduhague avei pe salmístaicha he'iva'ekue Ñandejára Ñe'ẽre, Ahayhuete ningo nde léi. Oĩramo jepe oñemoĩmbaretéva hese, la Biblia ha pe arandu oĩva ipype jareko ko'ag̃aite peve. Ojetradusi hendaitépe umi idióma orihinálgui. Upévare ndajahecharamói oĩha heta hénte omomba'etereíva la Biblia. Ko'ág̃a ñambohovaimíta ko porandu. Ko'ág̃a reikuaávo hetaiterei mba'e ojehasa hague og̃uahẽ hag̃ua ñandéve la Biblia. Nepytyvõpa upéva releese hag̃ua? Hermana Jerónima. Ñaneipytyvõ tuicha jajépa porque heta mba'e ohasa raka'e pe pe persona-pe oscribise ohayhu rupi pe Ñandejára ñe'ẽ jajépa heta mba'e ohasa ivida peligroso jahechakuaa que apenas he'i que pe Mateo hasta Apocalipsis oichakakuri pe doctora mba'éichapa raka'e ijetu'u la isituación. Así que upévare ñamomba'eva'erã jahecha haguére que Jehová oipuru raka'e chupe ikatu hag̃uáicha og̃uahẽ ñane ñane renondépe hoy en día. Upéicha, upéicha. Hermano Javier. Ha jahechakuaa ke ko karai Tyndale oreko hague umi kualida iporãva. Entonces ha'e mene oikuaa porã ra'e la Jehová ñe'ẽ he'íva. Upéicha rupínte odefende omano peve. Entonces ñande avei ikatu jareko umi kualida ko'ág̃a ñanepytyvõtava avei, inclusive ñame'ẽ hag̃ua ñande rekove la si es necesario ja Jehová rehehápe. Upéicha, aguyje. Jaleemína, por favor, Salmo capítulo 119, el versículo... Ñajerúreta ñande hermana Gladys Agüero oleí hag̃ua ñande. Salmo 119, el versículo 97. Mba'eichaite piko ahayhu nde léi, ajepy'amongeta hese todo el día. Aguyje, hermana Gladys. Entonces peporandu, mba'épa omomýi va'ekue hetápe oapeligra hag̃ua hekove jepe ikatu hag̃uáicha ojetradusi ha oñemog̃uahẽ ñandéve la Biblia? Mba'e omomýi chupekuéra? Hermana Cristina. Eh, Jae, eh, o, o todos los que las tradujeron, eh, ojapo upéicha porque ohayhu Jehovápe. Upévare eh, che avei ohayhu Jehovápe y oagradeceiterei el esfuerzo de, de upe kuimba'e, no? Porque eh, Jehová ojapo oiporu ko kuimba'e para que se mantenga la Biblia y ñandéve guarã ko'ágã avei podamos conocerlo. Así que eh, upévare aleese la Biblia. Eso. Yma guaréicha avei ko'ag̃aite peve. Heta obstáculo oĩ ani hag̃ua ñande jalee la Biblia. A veces umi persona ñande ñamboestudiase la Biblia, no? A veces oñendeuda hikuái, ojapo hikuái heta inversión, pero noipytyvõi chupekuéra olee hag̃ua la Biblia. Quiere decir que ko'ã árape ojeperseguíti la gente ani hag̃uáti oikuaa hikuái la Biblia. Pero camuflado. Ndohapýi hikuái la gente-pe, pero peor. Entonces, ko'ã mba'e ñande jahecháramo, seguramente ára ha ára jaleesevéta la Biblia ha jaikuaaséta mba'éichapa ñaipytyvõta ñande rapichápe ojapo haguéicha umi ótro. Upévare pe punto 6, la Biblia peteĩ lívro enterovépe g̃uarã. Upévare ya, jaleemína por favor Hechos, capítulo 10, el versículo 34 ha 35, ha pe ñambohovái hag̃ua mokõi porandu. Mávapa ikatu olee ñandéve? Eh, Kiara, por favor. Upépe Pedro oñepyrũ oñe'ẽ ha he'i, Ko'ág̃a añetehápe antende Ñandejára otrataha enterovépe peteĩchante. Ha'e oguerohory entéro umi ojapóvape iporãva ha orrespetáva chupe ipy'aite guive, taha'e ha'éva nasiónpe. Aguyje hermana Kiara nde lectura-re. Peporandu, Mba'érepa Ñandejára oipota la Biblia ojetradusi hetaiterei idiómape ha oñemog̃uahẽ oparupiete? Mba'ére? Hermano Barrios o la hermana Barrios. He'iháicha Hechos, Jehová, Jehovápe g̃uarã enterove peteĩchante. Así ke ha'e oipota ke entéro yvypóra ikatu olee la Biblia ikatu hag̃uáicha oikuaa chupe ha ojapo la, la iporãva taha'e ha'éva la nasión. Upéicha aguyje. Pe otro porandu relacionado ko texto, mba'épa ndéve ndegustave la Bíbliagui? Hermana Juana. Bueno, che personalmente amomba'eterei umi consejo ome'ẽva Ñandejára ñandéve a través pe iñe'ẽ la Biblia no, porque hetaiterei mba'égui sufrimiento-gui ñandepe'a, siempre y cuando que ñamoĩ en primer lugar pe iñe'ẽ ha ñamoĩ en práctica, no ñaaprendévo jahávo mba'eichaitépa ñanderayhu, porque ome'ẽ ñandéve pe guía ha pe consejo ikatu hag̃uáicha ideprovecho ñandéve, he'iháicha ápe pe jalee'akue segunda Timoteo-pe, no? Aguyje hermana Juana, ha ohechauka ñandéve peteĩ ilustración pe párrafo 6-pe g̃uarã, ohechaukahápe ke haimete el 100% umi oikóva ko múndope ikatu olee la Biblia peteĩ idiómape ontendévape, ajépa. Ha ojetradusíma más de 3000 idiómape, taha'e completo térã en parte. Ha más de 5000 millón de la Biblia oñeimprimi térã ojejapo. Ndaipóri ótro lívro ohupytýva la Bíbliape. Ha jahecha pe ilustrasiónpe, diferente versión, ha el último jahecha pe digital, no? Entonces, mba'eichaite pevépa oñemba'apo hína ikatu hag̃uáicha enterovéva oñebeneficia ko, ko lívro iporãitévagui, ajépa. Ñanemandu'a va'erã ha'eha 66 kárta, o 66 lívro, ajépa. Upévare, oiméramo la Biblia ningo peteĩ lívro tuja eh, kuimba'ekuérante oskrivi va'ekue, mba'épa nde repensa upévare? A nivel personal por el tema del tiempo. Pe otro. Mba'érepa nde reĩ seguro la Biblia ha'eha Ñandejára Ñe'ẽ? Péa si ikatu ñakomenta. Mba'ére ikatu ñaime seguro? Eh, hermana Cristina. Sí, Gabriel, por favor, el micrófono. Porque heta tiempo ohasáramo jepe, eh, la Biblia no cambia ni michĩmi. Eh, no, entonces no dudáis que Jehová os protege y palabra, ¿no? Eso, aguyje. A modo de resumen, eh, la Biblia ningo Ñandejára ñe'ẽ ha ha'e ojapo tekotevẽvagui og̃uahẽ hag̃ua oparupiete ko múndope. ¿Sí? Así que Ñandejára omomýita ko'ãichagua kuimba'épe ha ñane tiempo peve. Ñane tiémpope heta, hasta inclusive ñande japeligra ñande rekove avei Ñandejára Ñe'ẽ rehehápe. Upévare pe repaso, mba'épa he'ise Ñandejára ogia térã omomýi hague kuimba'ekuérape oskrivi hag̃ua la Biblia? Mba'e he'ise? Hermana Débora. Jahecha mba'éichapa ha'e oipuru ijespíritu sánto ohayuka hag̃ua la ha'e oipotáva kua kuimba'ekuéra, no? Oipuru visión, sueño, hi'angelkuéra avei, ikatu haguáicha ha'e upéva, ohai upéva. Aguyje. Punto 2. Umi mba'e jahecha va'ekue la Bíbliagui, mba'épa ndéve ndesorprendeve? Hermana Jerónima. Jahecháke ñanesorprende con exactitud ha ajépa okumpli pe iñe'ẽ ha avei he'i haguéicha iñe'ẽme ke ndojevýi chupe oñekumpli'ỹre umi profecía ha ko ymaite guive ko ñane tiémpope oñekumpli con exactitud la ha'e he'íva. Aguyje avei hermana Jerónima. Pe parte final, mba'éichapa reñeñandu reikuaávo Ñandejára ojapo hague ikatúva entéro oñekomunika hag̃ua hendive? Hermano Barrios. Ha che personalmente avy'aiterei ha añandu ke Jehová cherayhu, pórke peteĩ tapicha oñeha'ãmbaitéramo oñekomunika nendive, ha'e pórke nderayhu, ha ha'e upéva la ojapóva. La Biblia rupive oñekomunika ñanendive ha ojapo oimeraẽ mba'e ikatu hag̃uáicha og̃uahẽ ñandéve. Upeichaite. Ñainvestigave hag̃ua oĩ un par de punto de recuadro, oĩ video, oĩ avei atalaya, artículo oĩva JW ha ohechauka ymaite guive la Biblia ojekopiánte va'ekue voi. Entonces oje'éramo ñandéve la Biblia oñekambiaha, upéva japu. Entonces ymaite guive ojeskrivi va'ekue pampiro, cuero, ha upéicha avei ko'ag̃aite peve og̃uahẽva ñande la información hesakuaitépe. Me aguyje ndéve líder iporã la nde conducción, avei umi comentario iporãitereíva pejapóva hermano-kuéra. Realmente pofelicita umi oĩva reunido aquí, pero también nuestros hermanos que están reunidos en Zoom. Iporãiterei pe esfuerzo pejapóva ko este día, no? Ani hag̃ua japerde ñande aty. Mba'épa ñanembo'e ko aty? Mba'épa ikatu jarresalta? Bueno, japyta bien claro peteĩ mba'e, no? Jarrespeta va'erã Ñandejárape, no? Ha ikatu jahechauka upéva heta hendáicha, no? Por ejemplo, jaseguíramo umi instrucción, no? Jehová ome'ẽva ñandéve. No? Por ejemplo, ñaiméramo preparado oikóramo peteĩ sarambi, no? Ñande país, no? Upéva ha'e peteĩ punto, no? Umi apytépe. Bueno, jaguereko algunos anuncios. Primeramente queríamos avisarles, comentarles que vamos a hacer un arreglito para el día jueves próximo, vía Zoom a las 7 de la tarde, poder conectarnos para hacer un repaso de la última asamblea, la última asamblea de circuito que tuvimos. Si tenemos alguna nota o si anotamos algo que nos gustó, bueno, podemos conectarnos, perdón, para compartir, ¿no? Algunos hermanos, bueno, prepararán alguna parte de los temas, así nos irán guiando. La idea es animarnos y recordar algunos puntos para que nos queden grabados, ¿no? En nuestra mente y en nuestro corazón. Alguna parte que nos haya gustado, así que están todos invitados a poder estar allí conectados. Otro anuncio tenemos, para las congregaciones también, son dos, dice rebrote de contagios por COVID-19. En las últimas semanas, tanto en Argentina como en Uruguay, se ha registrado un aumento significativo en contagios por COVID-19, por lo que deseamos hacerles algunos recordatorios. Mientras aprendemos a convivir con el COVID-19, es necesario seguir tomando precauciones razonables, tales como usar mascarilla, mantener el distanciamiento físico y lavarse las manos regularmente. Segundo punto, reuniones presenciales en el Salón del Reino. Se recomienda encarecidamente que todos lleven su mascarilla o barbijo puesto cuando asistan a las reuniones en el Salón del Reino. Si usted, opción 1, tiene síntomas como los de un resfriado o la gripe, o segundo, se ha expuesto al COVID-19 o ha dado positivo en un examen de este virus en los últimos 10 días, le rogamos que vea el programa por videoconferencia, ¿no? Así que para tener en cuenta también, ¿no?, estas sugerencias que nos dan los hermanos. Y el tercer anuncio es una muy linda noticia, porque tiene que ver con nuestras próximas asambleas de circuito, ¿no? Ya están programadas, así que las fechas son las siguientes. Asamblea de circuito el 18 de diciembre de 2022. Esta será bajo la plataforma JW Streaming Studio, ¿verdad? Así que ahí tenemos, ¿no?, linda noticia, una de las asambleas. La siguiente, ¿cuándo será la siguiente asamblea de circuito? El 20 de mayo del 2023. También, ¿no? Una muy linda noticia esta asamblea, pero lo mejor de esta asamblea es que vaya pensando qué va a llevar ese día, ¿no? Bueno, porque esta asamblea va a ser en el Salón de Asambleas de Ezeiza, ¿no? Así que después de casi 3 años, por ahora, estamos en tentativa ir a Ezeiza, ¿no? Así que anote la fecha, 20 de mayo del 2023, ¿no? Así que esperamos con ansia seguro ese momento. Bueno, estos son los anuncios, hermanos. Creo que no me olvidé ninguno. Opa hag̃ua ko aty aporoinvita enterovépe pe japurahéi hag̃ua la siguiente canción, la número 96. Ñamomba'e Ñandejára Ñe'ẽ peteĩ tesóroicha. Ha upe ñane hermano Francisco Fernández ojapóta pe ñembo'e final. Ñamomba'e. Ore Ru reiméva yvágape. Káda día Jehová rovy'aiterei pórke roime rupi nde puévlope. Eh, roguereko ko'ã alimento espiritual katuete omombaretéva ore jerovia. Roikuaa Jehová ke romomba'e rupi ne ñe'ẽ hetaiterei mba'e iporãva rohupyty. Ndéve roikuaave ha péicha avei káda día eh, rohayhuve opa mba'e nde reme'ẽva ha mba'eichaitépa nde orerayhu rupi reme'ẽ ore tĩ esperanza iporãitéva. Eipytyvõmína ko'ãichagua ñe'ẽ tog̃uahẽ ore hermano-kuérape, umi ohasa asývape hína oparupiete, ha umi tapicha ndekuaasẽvape avei. Eipytyvõmína avei ore hermano-kuéra ndekatúi va'ekue ko este día oĩ orendive ápe reunionhápe, péro katuete odisfruta avei hikuái pe informasión plataforma digital rupive. Eipytyvõmína chupekuéra avei tog̃uahẽ ipy'apyvekuéra avei ko'ãichagua informasión. Roikuaa Jehová ke ko tiémpo ijetu'u, péro roime rupi nde puévlope, katuete rogueropu'akáta ko'ã mba'e ijetu'úva, no? Así ke grásiama nde Jehová opa mba'ére. Nde Ra'y Jesucristo rérape romog̃uahẽ nde oreñembo'e, ore agradecimiento, ha Jesús rérape ro'e ndéve, taupéicha. Hola Luis. ¿Cómo andamos, Juanín? Todo bien, Luisa. Te mandó, te mandó saludo Ana Escollo. Arejoico, Luisa. Sí, sí, roho este día, roho este día, mimindi, ovy'aiterei upéi ombou la, ombou chéve peteĩ mensaje y che que la peteĩ pohã muy, muy grande la visita que upéva ha'e rojapo porãha hese ha que oñemejorataha. Pero la verdad que ahecha mucho mejor porque oñeme'ẽ en cuenta la eh, donde hína la amor, la mborayhu jarekóva hese. Y eso me ayuda mucho. Eh. Sí, que bien, Luisa. Ha rejapo la iporãnguete ndéicha. Avy'a nendive ha agradece avei ndéve che hérape, Luis, porque la verdad que... Ha'e chupe peteĩ domingo ikatu ahora peteĩ ndaro'yetéi jave, porque este día, por ejemplo, amoĩka vacuna kuri, Mimi che raha ha otro hermana ha ha'e ahí amoĩka la neumonía pegua, ha chérõ g̃uarã apúrope porque ja ohoséma ja último pema la che ma'ẽra ha oikutu la he'i che respire hondo he'i che oikutu ha onohẽ jeýma ya está he'i chupe, pero che og̃uahẽ oikutu che ko che tendón-re porque iruru, iruru ha hasy ha hakuvo che. Luis, emoĩ hielo, continuaite hese. Ah, sí? Ah, sí, sí, encima la, encima la cual lado me metí amoĩkapa ko cinco vacuna más amoĩka peteĩ che jyva cual lado me metí. Hola Luis, hola Juana, hola Nati, Hola, hola a todos. Hola, toda la pantalla. Ore preocupada la Luisa, jyva. Hola, mba'éichapa. Ajépa Lidu, Hola, otra bien. Ndapohechavéingo. Juana. Hola, mba'éichaiko Virgilio. Che La ore internet ikangýramo py. Ndorojekuaa porãi. Ndorojekuaa porãi. Che ndapohechaiete katu ojekorta ko'ápe la luz, ahecha por Zoom hína kuri ha upéi ojekorta la luz ha ndaikuaái che ko'ág̃apa por YouTube la aĩhína térãpa mba'e. Como No. celular. No por Zoom. Eh, jaĩ por Zoom jaĩna Luis. Sí. ¿Eh? Por Por Zoom celular. jaĩna. Nde Eh, Lidu ojekuaaiete voínga la pende, ajá, qué lástima, ko igustoiterei, ajá, la jajoechapa, ha ndapohechavéi, ya chemandu'a nderehe Luipita pe hína, che ndahechavéingo Lidu mía, pe. La internet ko la nofunciona porãi ajepe. Domingo-kue mante ikatu pejumírõ la. Ko'ág̃a la oiko porã hína. Ko'ág̃a iseñal porã la ore internet. Kokueve predicación-pe cada rato oike ha nosẽ. Ha'e oime hína angete oho ikoty otro lado. Ha'e py ihu'u avei ha entonces ndorohóinte la ese día ihu'u. Ndaiñakãndurúi pero ihu'u de ipéchogui. Yvytu ro'ysã oĩ ha upéi ou ko humedad ho'ysã ndereikuaái mba'épa umi ángo ombohasypa ha'e oho la escuela-pe ahí hína posiblemente ajépa presencial. Sí, ha pyhareve amo abriga porã pero igual nde pudo respira hikuái ha. Hikuái yvytu ro'ysã ha ojapose oĩ ko upéva. Y bueno, aguyje porohecháva te día upéicharamo ha que se asũ rupive che ndahái avei la presencial. Este día che ko'ẽ che akãrasy. Che akãrasy a la mitad ko che akã che jarra ha te oiko ojepartía ko'ápe la. Depresión upéva. Areko alta kuri ha'u la che pastilla, areko pyhareve alta añeno kuri chupe ha ake'imi, upéi apu'ã jey hasy jeýnte chéve, ha upéma amo ajahupa ha'e Lupita-pe ndovaléingo aha, porque ha'ete ku añemareáva ave a la vez ha upéi la colectivo. Entonces la presión alta, presión alta epytaitéva ne molde-pe upéva. Sí, Luisa, ha upéi complicadoiteíngo la vehículo la javiaja hag̃ua la viernekue ko'ág̃a la tren ndaipóri guasúi ha la colectivo-pe jeju ahí icomplicado upéma amo Ñandejára ome'ẽ ñande ko posibilidad avei la jaike hag̃ua pono japerde la reunión entonces apytánte. Sí. Upeichaite. No, mejorve ani eho ne akãnga'u ha he'a. Sí, che akãnga'u oho jeýma hikuái, qué lástima. Oiko, oiko vai la internet kuéra. No, si chéngo ko'ápe ojecorta la luz ha ndojagarraveiete voi. Hay alguna cosa desconocida he'i ha upe ha'e che ajagarráta aprobamíta ko celular-pe, ha'e la celular-pe oiko ha la che computadora-pe katu ndoikoiete voi. Ha ko che plasma-pe katu he'i he'i intente he'i usted tiene que manejar con su voz he'i che ha ha'e chupe la reunión de Guernica Guarani ha'e chupe ha no Zoom ha amoĩ chupe ha ndaikuaái la oaparecea pépe pe la pe YouTube ajehecha chupe. No, Luisa, ha chéko todo el tiempo la reunión pe video umi ojecortapaite. Amoĩ che celular pe la video a la vez ahecha la al par la ohechakáva hína pe salón pe ha ahecha la video umía pe cántico umía ojecortapaite ha che amoĩ che celular pe ha apurahéi mediante upéva ha ndaperdéi mba'evete. Sí, claro, che ndoikuaái ko'ápe oguereko otro dispositivo hína ko ko celular ipotenteve ajeve la ko'ápe ojagarra ha la computadora umía ocortapa. Es raro, es raro porque la internet oĩ porãngo oikóta lodovea. No, porque la internet la no no iporãi katu la he'i la esperando wifi, esperando wifi Capaz que he'i. celular oreko internet hína, erekóne, erekóne crédito hína, o sea, me ha pagar abono hína, ha oreko internet la Abono. celular. Abono. Sí. Bueno, entonces de celular mismo oreko internet hína, Luis. Upéva vi la oikente la nde celular pe ha la compu pe ndoikéi ndéve porque ikangy la ne internet. Claro, sí, porque ojevolea, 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 hína, esperando wifi, esperando wifi he'i che. A desenchufa che heladera entero desenchufapa. Ah, no, ndaha'éi la eléctrico, ndaha'éi la internet, ndaha'éi la nde electricidad, kuéra ndorekói nada que ver. Porque ojecortado la luz ha'e hasta que la oñenormaliza jey pe otarda. Ah, sí, sí, sí. Una lástima. Bueno, muchas gracias. Bueno, nena, cuando quieran ág̃a peteĩ ndoro'yetéi jave ág̃a peteĩ ñane reunión rire jajogueraháne ág̃a jaha Débora umi andiaisi ñatomakuaa. Eh? Avy'aitéta ha'e la jaháramo. Avy'aitéta Peteĩ ha domingo. Peteĩ domingo. Ha upévango he'i ha'e, yo no, no necesito que me traiga nada, he'i la aipota peju la che rechamíte a cualquier mensajito, cualquier cosa, he'i la ya mba'éicha la jajuechami upéva la ojapo porã cherehe he'i. De repente ha'e ha'eñoite porque la ndaikatúi la oñerreuni la isalud rupive ha nde eikuaa la ñañesenti ñaneañoiterei la avave noñehendukái ñandéve, upéva la problema. Bueno, Sí, Luis, sí. jotopáta entonces ñañemongetáta ha Ha ko'ág̃a aha'arõ Débora peẽ, Débora he'i che ndaikuaái oúnepa, ág̃a térãpa ohóne Portillo kuéra alguno ág̃a ko'ág̃a la, pero ha'e chupe jepe la che la ndahái ha chupe lo mismo te eju ha'e chupe kuri. Sí. Ha oiméa ko ohóta mba'e hína, sí, upéi ha'e ag̃uietereíma upéi peju hag̃ua la reunionhápe domingo. Claro, sí, sí. Ha ojalá ko ou ág̃a mba'éicha pio Francisco umíandi la ani ou la estación-pe la ha'eño. Ah, sí, sí, sí. Hola Laura, ¿cómo estás? Bueno, Luis, muchas gracias. Saludos, mande, porque che ahupi la che, nde, che ahupi la che po avave ndacherechái, ndaikuaái mba'épa la oikuaa. Ha oje, okañýngo ko'ag̃aite la nde video, ndahechái avei che mba'eve. Y bueno, chao Luis. Te quiero, Chao, Luis. chao, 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 hasta mañana.